Hello everyone, good morning jotono ani channel haini hai lamsogo. Tini ni vlog ke ang nor no maimi sungui phunungnai, maimi sungba yui nor no jaga kwtal kaisa phunungani. Tini ni ani mui inke muya aundu sungnai. Ang muya sungmani hai ke nor bu sungsai nai bai di omo hai ke le noro mongo. Muya koila sugoi box adi dareng box adi buti tarudi. Kisapa buti rok tarudi tu rok kisapa tarudi. Box hagoi no kuduma tongrodi. Muya hai ke no call di buti ran tuti rogo call di hai ke call tong di buti pura rangai thangke losi buti marunai. Tabung no pura buti ran thangka tabung ang buti ronai kha nai bai di. Tabuk tui tungke oroni tui nagoi tui kutung nagoi berma saki gui ronai. Berma busu ke sama ya omo hai ke saki gui mang rogwang. Berma sake bai kha sake bai oro moso berma joto ribai ka sombori kha. Tabu ang awan hului tongo awan du sungani muya awan du muina sungbai ke ting kodok ka sungnai ani video no pa yasak nai bai di tabu ari sunai ari sunan mai ke oke tho awan ho bahan mo tomingo ri sunni bai kha tabu mui kari nai moi sungbai kha nai bai di muya awan du tabu ang khangga budai khai tongo kodok sungani bagai sini nong ni bufang mo bothai yase bori rong ni kamba su basa ke si maimi song janai maimi song bai ke si aga samung khai janai iko nai bai di ang tabu thali mungku bai khangga buthai kodok nai ani godok box ajak tabung ang berma sakai gui ronai ani godok mokha tabuk kar kha nai bai di tabuk godong nai ani mui nai bai di ko godok mokha mui andu bu sungbai kha tabuk te gesan ron jaga ketal pungani nai bai di ko busung nai thok ke busung nai thok ma nai bai di yang tolao jongho yang hathayo thangnai tabu nai bai di yang khetorok nok rok busuk nai thok ma ai khonai bai di nai thok pinu jau jong thangnai tong yang tolao jaga ketal nai ni nai bai di khetor kungo ban kaisa khujak tong busuk nai thok ma rukun ke musu ada chalai tong yang ni ha kahama nai bai di ha kaham hai singkai jagoro jaga ketal nani bagai kheto tui guri gui thangnai tongo ni konai bai oro tui yo achi konchi tong khangrai rok sas tong tabuk lengnai khao hala kotoma kani jana jagmani yang bagai kamanai hala kotoma borong ano kibi ki thangba kha nai bai di ang ke hingmai ang mani ya kumbo samani ani mukhang kisa nai bai di lengmani hello guys nai bai di ani obosta bahain ka lengmani sehing maliate borok le ano kibi thangka jaga ketal nai ni phai mani leng sokatini bolong bolong guri guri nai bai di ang ni jaga busuk kaham
थाइराव नायथमा दंयां अमो जागाया दो अमो लायो जिमा थाङो ओ खेतरं नायबादि खेतबो नुकजाक दं निको sok phaika jaga kwtal o oro buini jaga bo tongo oro nangjak khe tongo hokjak khaiui oro nangjak no jaga bai jaga nangjak no chung tabuk thangnai tongo nogo jaga kwtal bo naibai kha tabuk para tui guri gui thangnai nai nogo naibadi buini koi bagan rok bosung naithokma yani ha kaham bui huk khaiui bo hukni mai bo hamui thango mui bo khaikhe mui bo kahama yani ha bwswk kaham amo ke buini khetorok naibadi bwswk naithokma naibadi para rok tongthok khe nukjao agini para rok ba bwswk naithokma son ni nok rok bwswk naithok tabuk si son ni nok kwrwi kha building rok mangstang bai no nok rok chung thangfru kheto tui guri gui thangka bolong tui guri gui phirok phuru hinkhe para tui guri phai tongo ang khe do buini musurok nukhe lubungbo do ibo hamjago ang musurok no kintu ang paiui sirimaya ang norok kaisa nok phunuknai do naithokmani naibadi yang ni borok rok bwsuk kosto khe tui nungbai naibadi yangle mongsa subida kwrwi naibadi buri rok si tui nani phaina rok naibadi rukung rukung achuklaijak.